Papaghapon ka ulit mga kaidol. Nagabihan man ta mga kaidol. Minus ang sakay kayo na mga kaidol. Apil sa ako parking rin mga kaidol. May lang magdakpatan ko mga kaidol ba o. Motor mga kaidol o. Pila mga kaidol o. Nala ko motor mga kaidol o. Tuwa sa tagswerte mga kaidol, galing mapakyawan ta diri mga kaidol. Na ako karon sa SM mga kaidol, SM. Nala ko diri sa gawas SM mga kaidol. Kapit na rin alas 8 mga kaidol. Papaman mga kaidol, kuwang pa man kita mga kaidol. So parking sa ko dire mga kaidol, galing pakyawan ta dire 1,000 mga kaidol, kabayad na ta sa tubig kuryente. Idol, Ate Ampere. Oy, Shout out. oh. Wala itong kan mga kaidol. Ilado naman tali mga kaidol. Ako itong kan subscriber mga kaidol. So babay na mga kaidol kay mangita taguan mga kaidol. Mangita tag swerte ni mga kaidol. Tuan ni islog na akong kauban mga kaidol oh. Babay na mga kaidol kay mo abanti na po ko mga kaidol. Musumpot na po ko dito.